Hola, mi nombre es Marta Camargo. Soy maestra del Jardín de Niños Vasco de Quiroga del Sistema Municipal DIF. Y vamos a hacer una manualidad para convivir en familia, ahora en estos días que tenemos que estar encerrados en casa y no nos aburramos un poco. Los materiales que necesitamos son los siguientes: una botella de plástico, foamy o fieltro, puede ser reciclable si lo tienen en casa. Necesitamos un bolígrafo, un plumón, hojitos movibles, esto es opcional. Necesitamos un hilo, listón o alguna cuerdita. Necesitamos silicón, tijeras, pistola de silicón y necesitamos una capsulita de estas que son del huevito Kinder. Y esos son todos los materiales. El primer paso va a ser cortar la botella, pero para este paso es importante que le pidas ayuda a un adulto y lo vamos a hacer de la siguiente manera. Vas a fijarte que tenga esta parte de aquí, esta línea. Puedes ocupar cualquier botella, no hay ningún problema. Y la vamos a cortar por aquí. Solo nos vamos a quedar con la parte que tiene la tapa de la botella. Para este paso también es importante que pidas ayuda a un adulto. Le vamos a quitar el filo a la botella. Para eso necesitamos poner un sartén en la estufa y calentarlo un poco. Después pones la botella sobre el sartén y con eso se doblará un poquito el filo de la botella. Para el siguiente paso necesitamos la tapa de la botella y la capsulita del huevito Kinder. Necesitamos calentar el clavo y hacerle un hoyito en la parte del centro de la tapa y un hoyito en la parte del centro de la capsulita. Esta ocasión vamos a hacer el valero de la pecera y este va a ser un pececito, pero puedes hacer diferentes modelos, puedes hacer el que tú quieras. Lo primero que vamos a hacer va a ser ocupar el foamy. En el foamy vamos a marcar figuras como estas, pueden ser algas, el cuerpo del pez, las aletitas, más algas y hasta incluso puedes hacer circulitos de colores y pueden ser las burbujas o incluso una conchita. Una vez que ya tengas todo recortado, vas a hacer las figuras de los pececitos, va a quedar así. Esto lo vas a pegar con ayuda de un adulto y lo vas a pegar con la pistola de silicón a la botella. Lo siguiente que vamos a hacer, ya que tengamos recortado todo esto, le vamos a hacer una tirita aquí de color azul, como se muestra aquí, le vamos a hacer así. Y después vamos a pegar todas las algas, así. Lo vamos a ir pegando poco a poco alrededor de la botella. Una vez que ya tengas todo pegado en la botella, vamos a hacer el siguiente paso. Vamos a necesitar el listón o la cuerda o lo que tú hayas encontrado en casa. Vamos a ocupar aproximadamente 40 o 50 centímetros y lo vamos a cortar. Uno de los bordes lo vamos a meter en la parte de la tapa de la botella. Lo vamos a meter y le vamos a hacer un nudito. Y el otro extremo lo vamos a meter a la capsulita, de esta manera. Y también le vamos a hacer un nudito para que no se nos salga. Una vez que ya tengamos esto, esta capsulita la vamos a convertir en nuestro pececito. Para eso necesitamos estas piezas que te digo, no necesitas hacer muchos moldes, solo darle la forma del pez. Necesitamos los ojitos y se los vamos a pegar también de esta manera. Y ahora sí vamos a armar bien nuestro valero. Y así nos queda nuestro valero, listo para divertirnos. Como te puedes dar cuenta, no es una actividad difícil de realizar y la mayoría de los materiales son materiales que tenemos en casa y podemos reutilizar. Mi nombre es Marta Camargo, soy maestra del Jardín de Niños Vasco de Quiroga del Sistema Municipal DIF. Espero que les haya gustado esta manualidad y nos vemos en la próxima. ¡Adiós! DIF Cuautitlán Izcalli, renovar para tu bienestar.